Ég er komin hér inn á prjónastofuna Kipka á Hvammstanga en prjónastofa hefur verið í rekstri hér síðan 1972. Ég ætla að ræða við framkvæmdastjórann. Segðu mér aðeins, þú ert ekki búin að eiga þessu versmiði síðan 72? Nei, ég hef búin að eiga þetta í 5 ár sko. Ég hef búin að vinna hérna í hátt í 15 ár. Þú kemur samt út aðsluttur? Já, ég aðsluttur. Ég kem úr Landeyjunum. Hafið þið verið að prjóna það? Já, ég var að prjóna fólksveitir og lærði að prjóna austra fólksveitir. Já. Hvað fékk þið til að koma hingað? Já, ég var við komið hérna eins og neitt sumar og unnið hérna bara með vinum mínum hérna og svo bara stóð þarna á. Mér langaði að breyta til og bauðst þessi vinna hérna og svo þróaðist þetta. Ég flutti norður og hérna svo þróaðist þarna með að koma þetta til kaups. Þannig að við snúum til og getum þetta. Það eru nú ekki nema 3 eftir á landi með þessar prjónastofur okkar. Og þú átt eina. Er nóg að gera? Það nóg að gera, já. Hvað unnið mikið hjá þér? Við byrjum að prjóna til 6 á morgnana og vinnum til 12 á kvöldin. Og við höfum ekki undan og við höfum verið að auka við vélakostir okkar. Eru þetta nýjar vélar eða? Já, þessar hættur öppu. Nýjar vélar sem við erum búin að vera að kaupa. Þær hamast og prjóna úr íslenska bandinu. Já, alveg. Og þessi munstur, ert þú svolítið að búa til eða? Jú, ég hef aðeins verið að gera þetta sko. En svo við erum að framlega svo mikið á Rússland. Er það stærsti markaður? Já. Það er alveg svona 70% af okkar framleiðslu er á Rússland. Já, það svo mikið. Já. Þannig, en þessi 30 sem eftir verða, er það þá á innlendan markað eða Já, sem... það er á innlendan markað sko. Já. Svo bæður við með ferðamannaverslun hérna hjá okkur og svo ferði í túristabúðir bæði Reykjavík, Akureyri og víða. Já, er þetta voðin sem fer á Rússland? Já, hérna er að koma voð út úr þurrkaranum hjá okkur. Þurfið að meðhandla hana einhvern veginn öðruvísi heldur en Nei, þetta er alveg sama og við erum að gera fyrir okkur og Já. Við sem það bustum þetta aðeins til að mýkja efnið. Þetta er óskaplega fallegt og falleg litasamsetning. Velja þeir þetta sjálfur eða? Já, þeir hafa gert það mikið orðið og þeir bara vera gæða vara í Rússlandi. Já, er þeir hrifnir af grænu? Nei, þetta græna þeir að vísu á innanlandsmarkað. Já, er þetta einhver nýr tískulitur? Já, þetta er náttúrulega, þetta er tískan í dag. Já, sjálfsög. Þannig að þessar voðir eru á leið til Rússland. Þetta er á leið til Rússland hérna. Hérna erum við með sumarstofu. Mm. Og hérna náttúrulega áður voru kannski 15 konur og jafnvel 20 að sauma. Já. En það var nánast búið að leggja saumastofuna að því að það var orðið svo ódýrt að flytja voðin út til Litháfuna og Lettlands og flytja tilbaka aftur sko. En það hefur breyst núna algjörlega og við erum að reyna að auka við saumið aftur. Já, hvað ertu með marga í vinnu hér þá? Já, við erum, það eru 3 konur hérna núna sko. Já. Og svo erum við með saumastofu út í sveit sem að vinnur fyrir okkur líka sem verktæki. Mm-hmm. Þannig að, já, það er að aukast. Og hvað eru þær aðalega að sauma núna? Já, það er sauma núna fyrir okkur bara fyrir, við erum að byggja upp lager núna fyrir ferðamannaverslunum okkar, fyrir næsta sumar. Mm-hmm. Og svo náttúrulega erum við að selja í aðrar túristabúðir okkar eigin línu. Er oft þetta sko klassíska sem að kannski komst í tísku fyrir mörgum árum, það er bara í raun og verið það sem að blífur, má segja, eða hvað? Já, allavega fyrir túristar er þetta náttúrulega svo mikið sveiðalitirinn sko. Við hefum náttúrulega verið að breyta svolítið sniðunum að þetta sé svona ný tísku, svona meira aðsniðið og með hettum og rennilás, þetta svona sé svona meiri tísku vara. Já, þú segir það, útlendingarnir hrifnast er að sauðalitana. Já, þeir eru. Þá erum við komin í verslunina. Hvað er nú vinsælast? Vinsælast? Í dag. Í dag er þessar peysur hér. Það eru langvinsælastar í dag. Það er svona með hettu, rennulás og þetta kaupa bæði stelpur og strákar, eins og maður segir. Þannig að þetta verður, þetta er víða, komið víða. Já, alveg rosalega. Hún er bara alveg, eins og maður segir, mokast út þessi peysa. Og svo erum við líka með hérna eins og svona ponsjó, þetta er óaðalega vinsælt af konum. Já, við erum með þetta í svörtu líka.
Já, þetta er svona flís í hettunni. Já, þetta mjög klæðilegt. Alveg svakalega klæðilegt, sko. Mm. Það verður mjög fínar í þessu. Og svo erum við alveg, líka út í svart, það náttúrulega alveg. Þessi rosa flott. Já, já. Og kallar fara í þetta þó að sé bleik? Nei, það nú meira kons. Já. Þetta nú meira fyrir kons. Já. En þú ert líka með eitthvað barnavörum, segir ég? Jú, við erum með hérna barnavörur. Já. Þessu hefur ekkit verið að framlega mikið að því, því að það Jú, jú, þetta fer einu og einn hann. Já. Já, hlýtt það já. Alveg örugglega. En svo er náttúrulega það sem eins og lundin, hann, við erum með húfur og teppi. Já. Þetta náttúrulega senst alltaf. Og hestarnir sér Og hestarnir náttúrulega, þeir eru náttúrulega alltaf alveg rosa vinsælir. Já. Meina þessi búð hérna skiptir orðið miklu máli fyrir okkur í rekstrinum. Já. Ja, náttúrulega aðalega máli, sko, túristur náttúrulega fara hérna Vatnsneshringinn að fá þá til að stoppa, sko, maður. Mm-hmm. Það málið. Já. En þetta lítur vel út og gaman að vita því að svona íslensk framleiðsla sé á uppleið. Já. Bara þakkaði kærlega fyrir að taka svona vel á mót okkur. Gangið vel. Takk fyrir komuna.